লাখাইছি দুয়ারামলা রা তুপেন লিপসন বেয়া ফানসি বিজেপি টিকেট পিনাংজিপুরা কার্বিআংলং অটোনমাস কাউন্সিল সিএম ডক্টর রংহাঙা ফান কাচুনিংরি SABFR lo prekjam mondli along Easter Sunday ketalon Espresso ihu makar Panigaw adung NH along hiring tangrak kachingkoy Kardom Karbeng life prime time berta long pen Elisa Mijuli Baby nanarji tha bertang ton pen Lakhai si Duaramla MSC constituency Rara tumpen Rara Cyclem Bangphu Lipson Bea Phansi BJP asong ticket piponang jipu Karbeng Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghanga Phan Ratpen Kachuningri Padopon Non Karbianglong Autonomous Council Bangphu Kili Kangbayalong Nilitum Duaramla Radaphan Radasai Claim Bangphu Lipson Bea Phansi BJP asong along pen Parja Ponangji Athema Duaramla constituency along mi lang tobar kililiarong tupik lang Nasi Duaramla Radaphan kai kiamata kang hon pen kachara pachitodun vera Bangphu Lipson Bea Phanli BJP ticket piponlote Nilitum aphan am suse nang rap thu thekji pusi pherangkia thengno long pen Raratum Kachuningri Padopon Tangte Duaramla Rara tumpen kaninji ponalam thi arju ponsina. Thamlo lasinon kirangji election kedam tang MEC SARS probataro bang kenil tum phanang lang le dar lopula stamenon MEC ning gachet hedo Kalbenglong autonomous council pen sar lipson be phan le ticket pi asonte nil tum stamelang lipan chedonun jila pen chirap dun jila pusonla upia poloma pulotangte alang lin tamo phanang hon o la penang lang dun o kedam tang ningkan sitame kiso penang do la so tame alang lin ang lang lo medical tema tum pen wang sidak kiso nang lang lo la so la pension taxi pini sitame dak nil tamo pham start sunday pu penong selang lin kang sampian pinta sap nitlum phanang kirap dun do la support choropik la pen alang li phanle non Kalbenglong autonomous council pen tiket pi nang pipi pasonte nili tumalang lipan chirap donji la pason sing tum chak don la La penili tum towar mi lanta long dunde la pen job card hemso barpi barso kitia hemso arunora scheme pen danglok thang natta sarkar panakerot long dunde nang pipo popo irichimun na paching lok chot bontame thang natta nang lili la sirara cyclem bangphu lipson be aphanle BJP songa ticket pi pondote nili tum aphan nangrap vegji pusi rada tumpen ningje ponronti tondak taklo ni tum ta ko an ne kisung kiun e la pen lang tani tum sung pik la pen hem pu noi tanang rap ji pu po iri nang paching lok chot chot tangka paisa pu noi bang fichu et la pen yat tani li tum hanang pipi la posi non e prang ben ke ni li tum ke mo pen na son tak si ni tum ke bahut pu bang ni tum pipi non bhut jok ya ku yong si ason tin danang pipi ison son yong si nang rap rek lote ni tum ke pi thek thi kisung ko anan ne kisu ki un e la pen malang mi la pen to war ke ni tum hanang pi vek ning la lo ni tum hen pension ning ri ni mar li hin la pen ni tum ke lipson be phansi cherap dun thek chot po la pen akapre ka bang phwa tuma phan pulotang te ni tum ke cherap dun thek thelo posi thedong arong asar pen ningje pon ni tum dag ke dong mana don oke bag do asi no bang ke mo pe ha tum je than lo la si kisung ko boyan ta nang ram ni ba pleng ni ba ta pleng the lang li ta la si no ni li hin pen bang ni tum dag rat pen ni vet polang mali dag ni tum rat pen bang ke kachara bun thai ji ku bang ke ni tum bang ke akai yu la lipson be yong si lang li ticket long ta la kachara lum po ta pe si kisung nang ri lam the abang ke akai doktor Tuliram Ronghang yang sing sai pa mi pen alang li jong se tiket pi bute akai lipson be bang alang li rat aphan duram la homusti kidu la to ko tian no phan kisung boy tuwan mi lang abita lang li rapji pen sepadu ji ning ti Lasi Duaramla Rara Phan Kaikia Porahut Kang Honpen Kachara Pachitodun Vera Bangphu Lipson Bea Phansi BJP asonga ticket pivek nangji pusi Rara tumpentami KAAC CM Dr. Tuliram Ronghanga Phan Pherangkia tuma thengnolong Kachuningri Padopon Tuliram Ronghang Phan Kachuningri lo anpen la Lipson Bea Phansi ticket pivek nang pu pusi ni tungke
Chuningri lo. Dongkamukam pen Vicky Bay, Karbiang Long Lai. Sominder Angkangalong Easter Sunday Ketalona Sonsi NKBA Kaparlo Sapapani Area Baptist Fellowship along Riarlo alongta Prek Jama Mondoli Lapan Fellowship alongta Easter Sunday Ketalon Donabirta Ribdon Long Bangsua Jaime Adapor Pai Kebapor Malong Pen Palokatung Bible Kangtir Langponsi Mai Kangtura Lun Pensi Pangcheng Ponlo Aduntu Mondoli Chun Bangatung Pen Kenang Sodalam Paklang Ponlo La Soaphi Kachopa Speaker Satumpen Japonsi Easter Sunday Lapen Kardom Ponason Kidoan Ardom Ponlo Arnama Phan Kiro Kipi Mondolia Sor Mate Riso Nimso Song Nimarlia Song na pen kapre ka tumpen prek jek lunjumi parju ponlo La Soaphi Jai Megalong ki jong pontang atumpen Arnama Phan ke panong biadan chirung ponsi Arnama Phan hodai ponlo Jisu ki thi pen ki thoralam jophapon speaker atumpen Arnamalam than ponsi ki jut kachetong atum anpen choran esan chorap sarsi mesen pen pachun ponlo Bokajan pen ananterang Karbiang Long Live Non malom Karbiang Long tovar krong plinang ke krong plulalong atovar kaselam bom malong penanga nagari kachingkoy thekpon long lo Lason si kiram tang jang mini phai kre troxian ing vele thota ihum express ko agari kachingkoy a hiring tangra an pinlo Sonsi kiram tang jang mi poni phai kre troxia jo por phainer ke malom utar borbil loring thepi police outpost ke parlo phuloni panigong parong angden ihum express ko akar kimi mate number plate ka ve agare hojai pen ke wang bomamat phuloni panigong angden tobar krong pli dolong ki kim ke tang telong chebadam choklo boda kopai kimi pena jok kate waratum thanga ki sunga velang Bangso kar kate barbang kavek das asopo sanjal das arta ningkan inkorener kep volongko majia sorpasi pang thekpon penangara tum kache than ke dak dolong along isi phere mimian pinlang hathera dak diversion putar pang thek ka vedera posi penangara tum ke chini bang bia joksi lasona ki sung chetong nang kok ti lo puta che than pon phuloni pendir chuna rongpi Karbiang Long Live Karbiang Long Live Ferangke Lob Sing Terang Asar Bura Bida Sing Terang Aphan Kedam Tang Thang Thang Jeklo ni Pai Kret Trogarni Ihu Mabai Kapatong Jok A Hiring Tang Rak Pen Areng Hu Solang Koklo Bangso Jok Tong Sekot Pen Tejpur Times Hospital along Sekelang Aphan Ponlo Karlitang Bidya Sing Terang Aphan Tejpur Times Hospital along Jeklo e genre ebeng Sechelang Ponlo Bonta un ilo u doktor atum tang dak ponsi kedam tang therepo ni phai ingora hiniani Dipu Medical College and Hospital along anchewan detsi se chelang bomlo DMCH along hi thirui thom pleng det aphi kedam tang jang mini phai krepliani bangso apir theben che otekanglo Rongagora Arlok Sartheti Sorong Amikar Karlitang Bidya Sing Terang Bangso Pirthepen Kache Otekang Hut Arta Ningkan Trokner Kebra Troksi An Arta Plengtanglo Karlitang Bidya Sing Terang Pirthe Dotti Hut Kiklem Kedam Kache Paduk Pik Abangphu Lapenalang Li Rongagora LP School Athan Bang Anghoy Kiklem Abangphulo Lapen Anparta Voreng Anghoy Judet Penapi Khaya Pharman BJP Racharya Songalong Chepa Oglonsi Karbiang Long Autonomous Council Kiligalong Sitami BJP Asong Pen Kiturdun Abang Phulo Karlitang Bidya Sing Terang Bangso Pirthe Pen Chevoya Hut Achor Kari Singnarpi Pendang Lok Asomar Bang Troksi Atung Aphan Che Otekanglo Rongmong Wepen Love Sing Terang Karbiang Long Live
ยูเครนรัสเซียบองร้อนธรรมกาเจงทูร์เจคโลจอนนี่เพลงกายกายปอราหุดกิที่เป็นจอกนังจีปุโลเตจังมินิไพเครตรอกเซียนิกังซัมปอร์ไพทรอกังบองนังรีชิรุงนนปุระรัสเซียประธานปูตินเป็นยูเครนอาร์มวอกสอพันอปอร์ฮอตปอนโลบอนดารัสเซียประธานวลาดิเมียร์ปูตินke hot pona pora teng pen Ukraine armu oksuk ke kroi kre jok steel factory Mariupol along Russia military atum pen puthot ke teng kheng thu Russia military atum Ukraine along ni phokebra hinia por pleng tanglo bonda Ukraine president Volodymyr Zelensky pen ari ka chirunga birta ke klang avelang bonda Russia president Vladimir Putin pen Ukraine aphan ke pachini pon lake prabjin pen Ukraine ari chirung ponang po bang sorry ka chirung Ukraine aphan apor Putin hot pon lo bonda Putin ke jong apor ke hot pon ateng lo politik ajwani litang lo Russia mai pu Vladimir Putin Ukraine aphan sota kanam the puthot ke pachini pon thulake pier thya che the aphan ka ching honjong sito politik Russia military athing lo Mariupol along nangri chirung not jong se ajuje politik tengkheng pami pu bonda Ukraine Mariupol along ke do Azov battalion pen klarda kanam the ke paklang pon laki Russia military ari ding pen Mariupol along apran ka chipi pon ja pansi apor chalang lo labang so lama teng pen jong silang dam lo pulote Russia la pen Ukraine ang bong mon sama phan apor ke der ji alam si klang lo Mariupol along ke do steel factory along haro police se det ka prek army military aham phang do adet amen la hai hui hello America Poland Romania Canada hai hui adet pen non anta Russia putha ka chi song ja phan non bang so steel factory Mariupol along dolang adun thu birta ke long pon Ukraine rong sopi ki fangkang prek jam adi ma long pen Russia military atu nona ki mi ke tengkheng pon thua birta long pon bonta America det pen Ukraine apan resim nang palete da phi Moscow mate ron kachedan I Russia te long apan Ukraine military atu pangbop tun long talo pen aphi non Russia pen ta Ukraine rong sopi ki fa long puthot nang tengkheng thulo Tu-20 M3 bomb pen puthot tengkheng pon thulo labang so Tu-20 M3 bomb laki jakwang kang tang naya bomb do birta ke long pon atengki labang so bomb ke cheng sia phong ke ot pon cheng lang pusi Russia military atum pen pachini pon International Text Report Karbiang Long Live Pini prime tama birta ke lapon si kang toneglo